Usuario di 24ora.com nos tin un legendario bibo di nos Carnaval di Aruba. Nos ta papiando nada mas y nada menos cu e persona cu tin mas corona di e festival di Calypso and Road March. Nos ta papiando nada mas y nada menos cu the man himself, Claudius Phillips, mihor conoci como Mighty Talent. Bon bini. Hey, danki, danki Ala, danki pa e oportunidad aki, pa e entrevista aki. Claudius, ki tempo bo a cuminsa haya smaak pa bo participa den e festival? Bo sa, esey a pasa ora mi a bin bek fi Sint Maarten na 82, la, ora mi a milita den Musical Time. Anto, ma eigenlijk mi a bin pa djis pa reemplasa e pianista cu a bay vakantie. Anto nan a gusta nan a bisa mi no a keda. Dus pa eind 82 mi prome cancion mi a graba cu nan Contempo Drama a leid over na Carnaval. Anto Carnaval preparando pa Carnaval 83 mi ta riba guitara cu mi tata di mi ruman na cas mi a cuminsa toca un par di acord. Mi bo sa na mi purba mi tambe ke canta calypso pero mi no a bisa niun hende. Ma djis Inscribe, bai participa cu Musical Time, gana, ta bin keda cas. Mi mama ni mi tata tabata sa. Ta wordo papia cu ba inscribi scondi di. Yeah, paso mi no sa. Semper mi ta persona cu mi ta gusta haci mi cosnan, anto de surprise tur hende, you know, anto mi mama. Nunca mi a pensa cu lo mi a gana. Let's be honest. Paso ami, mi idolo cu ta Lord Boxu, cu ta ta biba net tegenover mi nos cas. Einan mi ta ta scucha steel band, mi rumannan toca steel band cu mi. Dus semper mi ta wak nos ta fanatico di dje, nos ta bay festival di Calypso tempo ta riba un djaweps anochi pa apoy'é den Lago Sport Park. Anto nos ta, bo sa, mi ta wak tur aña nan ta gana, tin perde ta gana, y mi ta kere fe einan mi a cuminsa haya e smak, no. Dus ora mi a bin bek, mi a bin Aruba, e ta compitiendo pa colmo, anto ami ta bay haci pa prome biaha. Dus mi a traha un cantica, un cos, algo cu a pasa na Hulanda, bo no ke sa di dje esey, anto mi a traha un cantica yama The Surprise. Anto ma e letranan tabata basa riba e locual a pasa na Hulanda, anto. Ma konta e storia den un kantika, e kantika en e hende bira loko. Anto asina mi a gana, dus mi a bin kas, pone korona ku trofeo den mi kamber, anto mi mama tabatin semper un kos, madrugá ora mi ta bai lanta bai usa baño, e ta habri mi porta pa wak si mi t'ei, pa sa òf puntra mi ey kon la bai, sin sa ku ta mi a bai partisipá. Kon e reakshon di Lord Boxo e tempu ei, despues siguiente dia ku Awa bira gana. Bo sa, ya e tempo ya nos a muda bai biba otro camina, nos a bai biba Dokter Schaapmanstraat. Mi ta kere e rivalidad a cuminsa einan, no? Nos pasobra su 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 student awo ta compitiendo contra dje, no? Shete aña. Dus ata mi ki awo riba stage cu mi idolo, dus hasta mi a yega un par di añanan cu mi mester a cant'e. Pa pa defende mi brother cachete, you know. Pero di como mester a defende? No, pues el a, el a canta, como ese tempo na ya, el calypso, bo sa bo ta checha hende. Sí, sí. Esey tabata e parti dushi di di calypso. Anto, Lord Boxer den paz descanse, cu ta mi primo, riba dje, el a dal un couplet Pam riba cachete. Bo ta corda ese? Sigur no bo. El a cuminsa cu macaco cachete, hace machete. So e ke ta haci manera ke ta mi yu. Bisa, e ta bisa publico, scucha un cos, ami no por tin un yu asina mal forma y mahos. E publico haci asina. Si, ya, ya. Mi di Dios, no. Anto mi a topa cachete, mi por conta bo, den center field. Ta Cachete, ma wak ma kore bai serka dje, Cachete ke pasa? Hòmber ta kanta mi yama mi mal formá i mahos. Cachete no wòri, ami ta bai kant'é pa bo. Kanando bèk mi di, what the hell did I just do? Ke mi ta bai kant'é? Nunka mi a hasi kos aki, pero mi a primint'é. Anto einan ta unda mi a. Traha e kos ki una kuminsá imaginá kos riba stage anto kant'é. Anto e nan e kos a kuminsá. You know? Calypso ta un di e saus, laga nos pone e saus di e festival mes. Si, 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 si. Ami semper a bisa pa añas, e ta fásil pa gana kualke di nos kinan sinta, nos por gana road march. Soka nan ta yama road march. Kualke hende por gana, pasobra e mester dal bo na e momento. You have to be the right place at the right time. E momento e ku bo ta mm. Dus it can, it can be anybody. Calypso bo tin ku sinta, anto bo tin ku skibi, anto ku bo, bo tin ku, sorry, e tin hopi trikinan den dje. Yeah. Unda ku abo mester sa kon pa, si mi ta kanta abo, mi ta pone abo mes hari. Anto esei ta e kos ku mi, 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 mi ta hasi den mi kanshonnan, unda ku mi por bisa bo, hopi di mi kanshonnan mi ta kanta kualke gobièrnu, whatever. Anto tempu mi ta toka na Talk of the Town den skina, ta tin un gobièrnu, un par di ministernan ta bin sinta einan tur djaweps. Anto nan ta wak, Claudy, kanta e kantika ku bo a kanta nos. Anto esei ta kek pasobra bo sa bo ta bo ta hasi pero den forma humoristiko ku nan mes ta hari, sin insultá, sin ofendé. Sin ofendé. I pero tabata tin un politiko ku si a rabia dor ku bo a kant'é? No, no, no. Pero mi bisa bo un kos, mi a siña un lès si yo. Mi a kanta den aña 84, sorry, 85. 85 mi a kanta un kanshon, pasobra mi sa ami ta persona ku e kalipso mi ta kanta lokual tabata sali den korantnan, no? Mi ta bisa bo e fout e nan a siña mi les ku you have to be very careful. Mi a kanta tempu e difunto Betico algu a pasa anto mi a kanta lokual a skibi den korant. Ruman tempu ei no tatin email no tatin brievenbus. Bo mail oranje ku blou e envelop. Un karta. Claudius nos ta bo fanatiko. Kon bo por a pensa di kanta di nos libertad? Komo tres pagina largu ruman. Pero mi a pensa, bo sa, mi ta kantando kos por ta humanista, pero por ta bo ta otro hende ta sinti mal kuné. E dia ei, you have to know exact, e ta un fine line, eh? Un liña fini unda bo ta hasi humoristiko òf ora bo ta ofendé no e persona pero òf e famia òf somebody else òf un sostenedor. So you have to be very careful kon bo ta kanta. Esei a pasa 84, who's who ta kere den Makandea. Lo is tempo na ya manera awor aki na bo tin ku entrega letra, hera areglo prome ku partisipa, esei ta korekto? Letra. Letra. Y, aha. Pero e tempo na ya esei no ta existi. Kon bo a logra contesta esnan ku a kantaba e momento ei riba escenario? Esei ta e e homber ei nan a dami, mi ta kere mi ta kere agradeci Dios pa e don ku el a nami ku mi por a, pasobra e no ta facil pasobra bo ta bo ta uno bo ta purba di corda e letranan ku Bo tin ku kanta e momento ei den e públiko ku tin hende ku ta hari hari ku bo, anto tin hende ku ta wou ku bo. Dus i kere mi e kos ta nèrvio. Anto riba dje bo tin ku pensa oke ki mi ta bai kanta e persona. P'esei mi banda nunka te te awe no sa nunka ki mi ta bai kanta. Dus e momento ei nan ta haya sa? E momento, e momento nan wou mi bira hasi un, nan sa ok, e ta bin dal un hende, e ta bin kaba ku un persona. Pero e momento, pero mi tin ku inverti, mi tin ku pens'é bon mientras tanto ku mi ta kantando e momento ei. Pero tabata tin un kalipso ku por a pone bo rabia un dia, bisa bo sa mi no a gusta style ku bo a kanta? No, no. No. Ami ta kere den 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 calypso it's fair game. Ta abo mester sa kon kon leu abo ke bai. You know what I'm saying? Pero no, no, no. Pasobra ami mi ta kere no dor ku ami nunka a mi ta kere ofende niun hende mi ta hasi semper humoristico. Aparte di e un bia ku mi a bisa bo ku na 84 ku mi ta kere mi a hurt somebody su feeling dus. De dia ei. Claudio, cuanto corona bo gana di Calypso? 21. 21 total. 21 total. Y Road March? 15. 15, si. Y tu dos, paso varios biaha bo a gana tu dos corona pareu, no? Ta como ocho biaha, ocho biaha, nueve biaha, something like that. I can't remember. Pero mi sa 84, 84, ocho, by the way, bo sa, let me, un fun fact. E aña aki ta 40 aña pasá ku Whitey Cliffy a gana ku Road on Fire. E aña aki. 40 aña pasá. Anto el a gana riba un djarason anochi. Fun fact, pa bo sa. Lodi, nos ta mirando diferente cambionan den nos carnaval. Un asociacion cu ta ta existi, Stichting SAC, awoki nos tin SMAC, pero cu ne a bin varios cambio, entre otro e festival mes a cambia di nomber y ta tin un desacuerdo den e publico, e comunidad. Nan un di nan ta bisa boso kiko mi no kier soca pasobra e music ta soca y otro ta bisa mi ta kier pa e festival keda e mesun nomber cu e tabata semper exitoso. Wak, ami ta kere boso ke semper mi a vocifera locual ami a pensa, you know. Anto scuchando un splicacion e poco dia ey mi ta kere ami a yega na e conclusion pa mi it doesn't matter si con e yama mas. Pasobra e por ta Calypso y Road March, ke yama Soca y Caiso, whatever. Pa mi, ami ta, pa mi, ami ta boga pa tur hende tin e libertad pa, pa, pa presenta lokual e ta konfortabel kuné. So esei ta nos, esei ta nos kultura. Ami, mi ta leuk ku mi, bo ke evolve pa kosnan ku ta pasando rònt di bo. Mi ta bisa, ok, laat mi pone asina aki. Sa, e ta great pa sa unda bo ta bai, pero no lubida di unda bo a bin. Dus, nos, nos a krea un, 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 un style kinan. Lo ta leuk si nos por kombiné ku e, e, e kosnan moderno, pasobra bo tin ku bai mee met de tijd, you know. Pero, ami semper ta kere den bai mee met de tijd, pero toch hinka kos di bo. Esei ta ami. Anto nan por yam'é style bieu, whatever, pero ami ta hari nan pasobra mi bisa, ey, bo style ta bieu, pero hopi hende ta ainda ta tokando kanshonnan di aña ochenta. Airtel, ku tur e kosnan, ku tur e Black Band, dus kanshonnan bieu, pues esei nan tambe ta bieu. Dus bo ta wak e ta trek partijdig pero ami ta gusta ey tur muziek ta welkom. You do your thing, I do my thing, anto hunto asina nos ta hasi algo great. Lokual ta pasando aki. Los abo tambe tin bo mesun grupo di karnaval. Tempo na ya e tokana tabata mas fácil, mi no sa si ta dor di sponsor, mas hende ta ta kolaborá pa loke ta trata karnaval. E bia aki mayoria di grupo ta formá dor di nan mesun banda. Entonces mi no sa si abo tabata un di e proménan ku a lanta boso mesun bo propio grupo. Mi ta kere nos tabata un di nan, ami mi ta purba di kòrda ken ken ta promé ku esei, mi no ta kòrda. Pero mi ta kere nos tabata un di nan e proménan ku a hasi esei. Despues mi sa MBO tambe a hasi, mi no sa si MBO ta promé ku nos. Mi no sa por, mi no sa, mi no ta kòrda. Pero despues mi sa Delicious tambe a hasié, mi ta kòrda ken mas. Awor bo tin, no, ta kere tres nei. Tres nei. Pero dikon na lanta bo mes un grupo? E nesesidat tabata? No, no, e, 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 e amo wòrdu, amo wòrdu Kon ta bisa? Dos persona a motivá mi pa hasi, ey Claudio, dikon bo no a kuminsá bo mesun teatro? Mi mesun kon, pero mi ta bon bon una mi, si e ta bon pasobra ya bo ta tin bo grupo, bo tin bo hende. Mi ta bon hasi. Asina pa 2007, 2007, si. Entonces e no ta fácil. Awor mi por sa francamente mare bo ta bisa mare mi bon keda toca pa grupo. Pasobra bo sa cu gastonan cosnan bira hopi. E sponsornan ta. E sponsor a limita nan mes hopi. Dus. Manera nos mes den nos e momentonan aki nos mes ta draai riba nos mes. You know, dus anto e no ta fácil. Dus you have to work triple. Bayaba di un problemita chikito ku nan keda deskualifiká bo pa loke ta trata e e festival di Kaiso en Soca. Kiko tabata e problema mesmo? Ok, e problema tabata ora nos a subi tabatin un problema tékniko. No, ku nos no por a nos no por a resolvé. Nos a purba un kos na mi bisa danki na tur e téknikonan ku tabata einan e anochi ei. Nan a purba ègt duru pa yuda nos and it wasn't working. Te mi mester a bai kas bai reinstall algo anto e ora tur kos a traha. Dus mi no sa kon prome bia el a pasa mi pero ora esei a pasa of course ora mi bisa nos tin ku baha. Dus mi a kore bai kas ta bisa ey bo ta leu bo soporta bo tin ku subi bek. Despues ta bai na riba di no nan ta bai chek si bo ta bai e siguiente dia. Despues nos ta tene despues, no, bo por bai sigui di dia tampoco. Nos nos a hera keda afó. Lois, e hóbennan ku ta partisipando awendia, bo bo ta Oh, promé bo sigui. Danki na e e bandanan ku sí a apoyá nos. So mi a haña sa di esunnan ku no a apoyá. Dus mi tin un kontesta, skucha Chesaura. Sí? Nos mal ya esaki nan tambe, no? Bon, um, bo ta conocí pa duna bo show, na bo style. Tin, tin un sorpresa e viaje? Bo sa, um, mi ta kere ku si bo konosé mi den e, ki aña? 83. Den e 42 añanan ku mi ta, òf ya, tin dos òf tres ku mi no, no mi tin mas ku esei, pero anyhow, e 42 aña ku mi ta bezig ku e kos ki, bo sa semper mi ta purba bin, ami ta mas un entertainer, no? Anto e aña aki nos a subi e stage ei, mi ta kere mas pa purba trese e ambiente ei bèk ku mi ta sinti ku tabata karesé. No tabata einan. You know, pa un par di añanan atrobe mi ta papiando di bo sa un Lago Sport Park di just 4000 hende. Sigur. You know, anto awo el a baha, anto nos a kuminsá bai wak ki por ta e faktornan. You know, anto tin hopi, mi a vosiferá mi mes na esei na músika òf na president, pero mi a mi ta kere uni nan ta sigur e falta di e e comiconan, e cachete, nos no tin e Mighty Hippie mas, en paz descanse, tempo e nos ta tin e Relvis cu ta wota un pastor, e cantamento, e chachamento cu otro, e boxo, e reds, nan ta ataca otro. Hende tabata bai ok Roma pero nan ta bai specialmente oh lami wak ki Ala ta bai Ala canta Patrick oh Susie lami wak ki Patrick ta bai canta bek oh tur hende a wara esey pakiko mi ta bisa esey e koe ta hopi importante mi por mostra bo videonan di festivalnan ku mi ta kantando i hendenan ta gewoon asina pendiente nan ta pendiente kiko e ta bai bisa. E ta asina, e Calypso ta asina importante pa e temporada aki ku ya november, december, hende bisa, ey Claudius, no lo bida kanta tal kos o ta kanta esaki, hende ta ta manda mi kosnan pa kanta. Entonces, bo ta wak ku e ta hopi importante e Calypso. Pero e nan mi tin un punto, awor kiko Calypso awor a separa i ba den cierto otro luna saca for di carnaval, con por logra haci e show pa e keda un show alegre manera bo ta bisa cu cosnan comico, cosnan alegre pa despues bo presenta bo road march, como bo bay handle esey e biaha aki ya cu parti di bo show tabata den e Calypso? Bo sa, mi ta kere, mi no sa, pero mi ta spula ku nan ke hib'é ful un otro kos ku no tin nada di ber ku karnaval. Manera bo sa mi ta hopi open ku esei, ami sa mi ta tin algu, mi ta sinti ku e karnaval i kalipso ta huntu. Mi ta kere mi no konosé niun isla òf pais ku den su karnaval no tin e festival di kalipso. Pero m'a komprondí di mayoria di e gruponan ku nan a vota pro paso nan ke purba algu nobo. Dus ami so no por no por kambia opinion, you know. Dus ami tòg ta kere ku por ehèmpel mi ta kere m'a bisa klaramente mi kier a kanta un calypso yama Scorpayo. Awo bo ta pensa Scorpayo. Den calypso pero tòg dal bo bo puñanan na na diferente hende pero e lo no klòp si mi kanta un otro den den juni of whatever. Oh, mi ke hasi bo e pregunta aki. Mi ke pa bo kontestá mi sinseramente. Bo ta sinti ku lokual e kambio di Kaiso Mand'é otro kaminda òf e festival riba su mes awor espesífikamente traha pa eliminá Mighty Talent? Osea m'a komprondé ku ya m'a komprondé ku e e e nan hasi kambio si pa e e e e road march pa kambia esei pa eliminá asta den un meeting nan a tene kos ei di di pero di e calypso. Ami no, mi no sa pasobra wak Calixto ta algo ku ni ki ora bo pone, si mi pone mi kabes na dje, mi ta bai ta difisil pa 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 gana. Si pasobra you have Calixto ta un Un triki. Mira mi ta bisa hendenan, e festival mes di djasabra e ta un wega di ahedres. You have to know, number un, bo mester tin e suerte di por gara, whether si bo ta prome of bo ta, pasobra bo ta na final y bo por gana, bo ta e ultimonan. I bo por gara e públiko i bo ta den e proménan i tòg bo ta gara e públiko mas ku esunnan ku ta bai na final. You know? But it's just a trick kon abo, kon e hende ta bai sinti abo na e momento ei. Bo ta kòrda Makamba King? Out of nowhere. E let kai net den e ora ku hende ta gewoon keda bira no no hende a bira loko. But that was esei tabata e kos. Do the wiper. Si bo ta kòrda, you should know this. It was just you were there at that moment. Kati tattoo. Duck, jump with your towel. You just have to be lucky to get at that moment e saus ei ku e hende ke na e momento ei. You know, that's one. Pero dos, abo komo e kantante of e artista, abo, you have to know lubida pre-finals. Now this is a, it's a new ball game. Yeah. You got to know how to get in there now. And now I have to, I have to switch you for a minute. Kom ta switch bo y nan esei ta uni e trikinan. Oh, Claudio, ku bo nos por kombersá dos, tres ora largo bai. Oh yeah. Pero, por último, kon bo ta mira e e aña aki e sokanan? Mi no sa mucho e diferensia di power ku groovy, pero e biaha aki ta un soka tin. Bai, bai yama nan e kansionnan ku ta partisipá. Partisipando e aña aki. Oke. Bo sa ki ami ta haya ke lokual sa boga e hopi tempu, nos a pidi kada ken ta hasi lokual e gusta. Now, a eki bo tin sokanan ku nos a konosé manera style di Guru Masters ku ta pegá, ku ta bon, pero bo tin e uptemponan tambe, un par di nan ideanan ku ta style old school tambe, ku tambe ta bon. Dus einan bo ta haña tur, bo ta haña un Youth Extreme ku su kos ku ta Youth, bo ta skucha di esei ta Youth Extreme ku tambe ta bon. Dus tur hende a haña chèns pa saka nan mihó di nan pa pone den un festival. Mi ta kere e festival aki djasabra ta bai ta uni nan mas yen ku tur di otronan ku nos a wak den último añanan. Claudio. Invita bo fansnan pa te e anochi final. Ok, prome, prome mi hasi esei, mi bisa un kos hopi importante. Nos, mi ta kere, nos di e old schoolnan, nos ta einan e aña aki pa purba engrandesé la ke sera. Mi ta einan, mi ta buskando korona, mi ke, mi ke ta einan. Corona, corona tin suficiente. But now we have to enkurashá e yonan. Engrandesé. E, e, e yonan pa yuda engrandesé ku nos e old schoolnan ku nan i kere mi. Mi no sa dikon nos ta yama nan rookies, pasobra rookiesnan a sali e aña aki mane, mane nan ta einan pa basta aña. You understand? I esei ta lokual nos mester. Awor despues esaki mi ta kere nos por sali bek atrobe un sinku, seis, shete aña sin partisipá. So nan ta bai tuma over. So nos ta einan, ami ta mi ta kere Mingo tambe ta sinti meskos, Rusty, Tattoo, you know, we're there pa pa por bai engrandesé. Enkurashá. Yeah, pa mi ta kere nos tin un par di tempu sin Diana, Lady Ai tin diesinku aña sin partisipá. A roga roga el a el a subi bek. Dus mi ta kere pa nos i nan huntu ku e e e e e e e e rookies e e yòngnan huntu mi ta kere ki mas regalo mas grandi Aruba por haña pa un anochi asina. Pa asina nos por ta huntu i I promise you mi ta bai bin pa hasi lokual Mighty Talent ta hasi of lokual Ori ta bai hasi nos ta bin pa duna bo un show. I esei bo ta bai haña. Un Claudius nos kier agradeci bo, danki. Manera nos a papia anteriormente, nos por keda tres, cinco, seis ora mes. Y asina aki Aruba completo lo ke sa hopi mas di Claudius Philips Mighty Talent. Bo mesa, nos di 24 horas ta contento di trece e programanan asina aki pa bo cu ta nos fiel, fiel, fiel siguidornan a traves di 24 hora dot com pasobra nos ta e prome di noticia.